Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei-fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei-fangv nyei Ging-Sou se yiem Da'nyeic Bide Sou da'1 zaang, yiem da'3 yiemc mingh taux 11 yiemc. Da'nyeic Bide Sou da'1 zaang, yiem da'3 yiemc mingh taux 11 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc, weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv nor duqv, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longc nyei yietc zungv wuov dauh. Hnangv naaiv ninh laengz hlo haic, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc qaqv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic yaac jaa maaih camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic, maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mv baac haaix dauh maiv maaih naaiv deix zoux longx nyei sic nor, wuov dauh se m'zing mbuov, mangc maiv duqv go, yaac la'kuqv ninh zinh ndaangc zoux nyei zuiz duqv nzaaux nzengc liuz. Zuangx gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh, heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz yaac maiv ndortv. Hnangv naaic, Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei guoqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh. Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor yiem? Hnamv nyei mienh muoz, mbuo benx yietc dauh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh. Dongh mbuo zipv Ziouv nyei ziangh hoc caux mbuo sienx Ziouv daaih 5 hnyangx 10 hnyangx, mbuo oix zuqc hlo faaux. Mbuo maiv zeiz haaix zanc yaac nyanc nyanv wuov. Mbuo maiv zeiz haaix zanc yaac jaaix jaaix wuov. Mbuo maiv zeiz haaix zanc yaac kungx zuqc mienh dorh mbuo, orn hnyouv mbuo. Daaux nzuonx, mbuo oix zuqc hlo faaux, hnangv yiem Hipv^lu Sou gorngv, mbuo oix zuqc hlo daaih, oix zuqc nyanc duqv hnangv-ngaengc, maiv zeiz zanc-zanc kungx hopv nyorx. Yiem E^fe^so Sou yaac fih hnangv nyei gorngv, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc hlo daaih benx domh mienh. Za'gengh hnangv naaic nyei, mbuo za'gengh oix zuqc hlo daaih benx domh mienh, weic bun mbuo aengx dorh dongh siang-sienx nyei mienh, dongh lingh wuonh corc zoux fu'jueiv nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv taux Ziouv, gunv zoux gunv camv. Se gorngv ninh maiv zanc-zanc maaih wuom-daaih, kungx maaih wuom-daic hnangv nor, wuom haih hlopv, wuom haih njoqc, wuom haih zueiz. Mv baac se gorngv naaiv diuh ndoqv zanc-zanc maaih wuom-daaih, sienx gorngv naaiv diuh ndoqv nyei wuom zanc-zanc nzang jienv yiem, maiv gunv wuom njoqc fai wuom laih hlopv, maanc-maanc ziouc guaatv mingh, wuom ziouc aengx nzang daaih, weic bun mienh haih hopv, weic bun mienh haih longc weic zoux naaiv nyungc zoux wuov nyungc. Fih hnangv nyei, mbuo yietc dauh sienx Ziouv mienh, duqv heuc Tin-Hungh mienh, mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei lingh wuonh zanc-zanc zoux fu'jueiv, maiv haih hlo faaux nor. Sienx gorngv dongh ih zanc mbuo corc maaih diqv dien mbuo nyei sienx fim, maaih ziangh hoc dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo ziouc haih namx hnyouv, mbuo ziouc haih tuix bouc nyei. Weic naaiv, ih hnoi mbuo juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac, se mbuo maiv zeiz sienx Ziouv daaih mbuo haaix zanc yaac hnangv wuov. Daaux nzuonx, oix zuqc hlo faaux benx domh mienh. Dongh mbuo maaih nyei sienx fim oix zuqc jaa zoux kuv sic. Dongh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa haih gunv duqv ganh, jaa maaih noic diev, jaa gan longx Tin-Hungh, jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, jaa hnamv zuangx mienh, hnangv Ziouv nyei waac dongh yiem gorn mbuo duqv haiz doqc jiex daaih nor. Ziouv nyei waac yiem da'faam mingh taux da'feix yiemc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih gorn-ndoqv bun mbuo haih hlo faaux. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv nor duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh ninh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longx nyei yietc zungv wuov dauh. Hnangv naaiv, ninh laengz hlo haic, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Yiem naaiv deix i yiemc Ging-Sou, Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv, dongh nyungc-nyungc weic bun mbuo haih hlo faaux benx domh mienh, nyungc-nyungc bun mbuo haih gan longx Tin-Hungh, nyungc-nyungc bun mbuo nyei sienx fim jaa tipv zoux kuv sic, Ziouv Tin-Hungh ceix bun mbuo mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh ceix bun nyei nyungc-nyungc bun mbuo maaih gaux weic bun mbuo haih hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh, weic bun mbuo haih gan longx Ziouv Tin-Hungh, weic bun mbuo nyei sienx fim haih jaa zoux kuv sic. Ziouv nyei bou, Baulo, zieqv duqv naaiv norm dorngx, nyungc-nyungc Ziouv ceix bun nzoih. Ziouv Tin-Hungh ceix bun Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Tin-Hungh ceix bun Ziouv Singx Lingh, weic bun Baulo maaih qaqv, maaih cong-mengh, maaih banh zeic, maaih hnyouv hnamv Ziouv. Weic naaiv, Baulo cingx daaih bungx laangc nyei kuinx taux Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang, Giduc bun qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Hnamv nyei mienh muoz, maiv zeiz kungx Baulo ganh hnangv. Dongh ih zanc mbuo corc ziangh jienv nyei mienh, nyungc-nyungc weic bun mbuo haih hlo faaux, haih jaa tipv faaux, bun mbuo nyei lingh wuonh haih hlo faaux benx domh mienh, nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh ceix bun nzoih mi'aqv. Weic naaiv, yie wuonh doz caux mbuo yietc zungv juangc jienv muangx dienx taaih nyei mienh muoz, mbuo horpc zuqc hlo faaux yiem Ziouv zeix nyei fai? Da'nyeic nyungc gorn-ndoqv se weic zuqc mbuo hiuv Ziouv Yesu Giduc. Ziouv nyei waac gorngv, mbuo hnangv naaiv nor duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longx nyei yietc zungv wuov dauh. Ninh naaiv joux waac se nuqv taux Ziouv Yesu Giduc, dongh mbuo duqv maaih nyei nyungc-nyungc zoux gorn-ndoqv weic bun mbuo haih hlo faaux yiem Ziouv, se weic zuqc maaih Ziouv Yesu Giduc, dongh zoux forv-zeih, zoux jouh, haih koi yaac jaax jouh bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv, Tin-Hungh mienh hnangv haaix nor yiem, se mbuo oix zuqc hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh, dongh nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh liuc leiz ziangx, mbenc ziangx, bun mbuo haih hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, weic bun mbuo bangc kaux naaic, bun mbuo haih hlo faaux benx domh mienh. Da'faam nyungc zoux gorn-ndoqv bun mbuo haih hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh, se mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac. Ziouv nyei waac yiem da'4 yiemc gorngv, Hnangv naaiv, ninh laengz hlo haic, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic. Weic naaiv, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac weic zoux hnyouv qaqv bun mbuo hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo haih lamz mingh zorqv Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei zingh nyeic. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac, yaac hiuv duqv Tin-Hungh laengz nyei waac se dongh haaix nyungc, mbuo ziouc maaih lamh hnamv, mbuo ziouc maaih dorngx kaux, mbuo ziouc gaamv siev jienv naaiv baamh gen dongh dangh baav nyei njien-youh, dongh dangh baav nyei oix, dongh dangh baav nyei zingh nyeic. Mbuo maiv daan kungx maaih Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo maaih hnyouv qaqv weic bun mbuo hlo faaux yiem Ziouv hnangv. Dongh Ziouv Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo daaih, bun mbuo kaux dongh Ziouv laengz nyei waac bun mbuo duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Se mbuo oix zuqc aengv, oix zuqc ziux dongh cing-nzengc, hnamv mienh caux baengh fim nyei fiem-fingx. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh weic mbuo liuc leiz ziangx nyungc-nyungc weic bun mbuo haih hlo faaux benx domh mienh, weic bun mbuo haih hlo faaux hiuv Ziouv yietc hnoi yietc hnoi jaa camv jienv mingh, liuz mbuo yaac ei jienv hnangv naaiv nor zoux, mbuo za'gengh zoux yietc dauh Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv baamh gen yiem duqv horpc aqv. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo sienx Ziouv nyei jauv, yiem mbuo nyei lingh wuonh, yiem mbuo nyei sienx fim, maiv zeiz yiem sienx Ziouv daaih ziouc ganh haih hlo faaux. Yiem mbuo sienx Ziouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim, oix zuqc ging jiex ziex kang kouv nyei jauv, zuqc seix hnyouv nyei sic. Mbuo haih souv duqv wuonv nor, mbuo nyei sienx fim cingx daaih haih hlo faaux. Ziouv nyei waac yiem da'5 mingh taux da'7 yiemc. Ziouv nyei bou, Bide, hnangv jaax yietc zungh tei nor, bun mbuo nyei sienx fim oix zuqc cau yietc zaux yietc zaux nyei faaux, weic bun mbuo gunv zoux gunv hiuv Tin-Hungh, gunv zoux gunv nitv fatv Tin-Hungh. Da'yietv mbiec mbuo horpc zuqc cau zaux faaux se bun mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Sienx fim se zoux gorn-ndoqv bun mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv yiem E^fe^so Sou caux Hipv^lu Sou gorngv, mbuo maaih sienx fim mbuo cingx daaih duqv njoux. Mbuo maaih sienx fim, mbuo cingx daaih zoux duqv horpc Tin-Hungh. Mbuo nyei sienx fim se mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv Yesu Giduc, caux Ziouv Yesu Giduc benx siang-zeix daaih nyei mienh, bun mbuo za'gengh benx maaih siang-nyungc zeiv, siang-fiem-fingx, zuangv Giduc. Da'nyeic bieqc mbuo horpc zuqc lamz faaux se jaa hiuv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo oix bun mbuo nyei sienx fim jaa hlo faaux yiem Ziouv, jienh daux gaux, jienh doqc Ging-Sou, jienh mingh zoux leiz-baaix, yie sienx gorngv ih hnoi mbuo hiuv Tin-Hungh maiv hnangv a'hnoi nyei hiuv. Njang hnoi mbuo hiuv nyei Tin-Hungh yaac maiv hnangv dongh ih hnoi mbuo nyei hiuv. Da'faam bieqc mbuo horpc zuqc lamz faaux se oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Yietc nzengc mienh zoux zuiz se weic maiv haih gunv duqv ganh. Weic naaiv gunv duqv ganh se gunv duqv dongh mbuo oix nyei jauv, hnangv Ging-Sou gorngv, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic. Da'feix bieqc mbuo horpc zuqc lamz faaux se oix zuqc jaa maaih noic diev. Ziouv Yesu zungv gorngv mbuox sai-gorx mbuo ndaangc, se gorngv baamh mienh nzorng sai-gorx mbuo, sai-gorx mbuo oix zuqc jangx jienv baamh mienh zungv nzorng Ziouv Yesu ndaangc. Heuc sai-gorx mbuo oix zuqc jangx jienv bou maiv gauh hlo Ziouv. Se gorngv Ziouv ninh mbuo zungv zoux doqc, dongh Ziouv nyei bou ninh mbuo yaac fih hnangv nyei zoux doqc. Weic naaiv sai-gorx mbuo oix zuqc longc noic diev. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo jangx zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc weic mbuo nyei zuiz zuqc diev nyaiv, zuqc diev mun. Ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih, weic nqa'haav hingv mbuo oix duqv longx nyei jauv, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc longc noic diev. Da'hmz bieqc mbuo horpc zuqc lamz faaux se oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Zeiz nyei, jiez gorn mbuo haaix dauh sienx Ziouv, mbuo yaac liuh hnyouv nyei sienx. Mbuo haih siev nzengc yiem naaiv baamh gen weic oix tiuv duqv mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mv baac ziangh hoc jiex mingh, zoux bun mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo gan Ziouv Tin-Hungh nyei jauv namx njiec, mbuo bungx ndortv daauh dangh nyei hnamv, hnangv E^fe^so Zingh jiu-baang. Weic naaiv, yiem mbuo hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc gunv zoux gunv gan longx Ziouv Tin-Hungh. Da'luoqc bieqc mbuo horpc zuqc lamz faaux se oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo mangc mingh bouh tong, maiv zeiz dongh maiv sienx nyei mienh gorngv doqc dongh mbuo sienx nyei mienh. Se yietc nzengc mbuo sienx nyei mienh ganh gorngv doqc dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo maiv hnangv Ging-Sou gorngv jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz aqv. Mbuo domh da'gaangx zoux, mbuo ki dongh juangc sienx Yesu nyei mienh, juangc sienx Yesu nyei gorx-youz. Mangc gaax, mbuo zoux hnangv naaic bun mbuo nyei sienx fim haih jaa hlo faaux yiem Ziouv nyei fai? Da'cietv bieqc mbuo horpc zuqc lamz faaux se mbuo oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Mbuo hnamv zuangx mienh, mbuo maiv haih gorngv taux yietc dauh yietc dauh nyei nza'hmien gorngv yie hnamv haic meih. Se gorngv duqv nor, gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv aqv, fai longc mbuo ganh nyei maengc aengv Tin-Hungh nyei njang, bun zuangx mienh buatc taux mbuo nyei maengc caux mbuo zoux nyei sic ziouc ceng taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Naaiv se hnamv Ziouv, hnamv zuangx mienh, hnangv Ziouv nyei waac gorngv, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Oix zuqc longc noic diev cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc longc noic diev cingx haih hlo, cingx haih hlo. Cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc longc noic diev cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc ei Ging-Sou cingx haih hlo, cingx haih ziepc zuoqv hnyouv bangc Ziouv cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv bangc Ziouv cingx haih hlo, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv bangc Ziouv cingx haih hlo. Ziouv aac, yie ziepc zuoqv oix hlo yiem Ziouv ganh hnangv, cingx haih hlo. Ziouv aac, yie ziepc zuoqv oix hlo yiem Ziouv ganh hnangv, cingx haih hlo, cingx haih hlo. Ziouv aac, yie ziepc zuoqv oix hlo yiem Ziouv ganh hnangv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz yietc diuc nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac. Gorngv taux Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Yiem da'yietv ginc mbuo juangc jienv gorngv jiex daaih, oix zuqc hlo faaux yiem Ziouv. Da'nyeic ginc se bun mbuo oix zuqc laamx yangh jienv teix faaux, yietc kang yietc kang gunv zoux gunv hlang faaux, gunv zoux gunv jaa tipv jienv faaux. Liuz mbuo doqc jienv mingh, Ziouv nyei waac yiem da'8 taux da'9 yiemc dau bun mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo hnangv naaiv nor hlo faaux, hnangv naaiv nor jaa tipv jienv mingh, mbuo ziouc duqv nyei fuqv. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic jaa maaih camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic, maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mv baac haaix dauh maiv maaih naaiv deix zoux longx nyei sic nor, wuov dauh m'zing mbuov, mangc maiv duqv go, yaac la'kuqv ninh zinh ndaangc zoux nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo doqc yiem da'3 yiemc daaih taux da'7 yiemc, haaix nyungc se heuc mbuo jaa zoux, jaa zoux, jaa zoux. Heuc zoux jienv mingh mv baac mv maaih haaix nyungc bun hnyouv qaqv mbuo. Liuz taux da'8 yiemc Ziouv nyei waac dau mbuo, se gorngv mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic jaa camv jienv faaux, ziouc bun mbuo cuotv banh zeic, maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Eix leiz se dongh jiex daaih mbuo horpc zuqc jaa maaih camv jienv faaux, liuz mbuo maiv dingh njiec yiem naaic. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo maaih cong-mengh, maaih banh zeic, maaih qaqv, maiv dingh njiec yiem zoux jienv mbuoqc naaiv, mbuoqc naaiv, mbuoqc naaiv gaux aqv. Mv baac aengx maaih banh zeic, maaih qaqv, maaih sienx fim, aengx zoux gunv zoux gunv camv jienv mingh, taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Dongh mbuo zoux jaa jiex daaih nyei yietc zungv, maiv daan Tin-Hungh aengx jaa tipv banh zeic qaqv bun mbuo aengx haih zoux jienv mingh hnangv. Liuz mbuo gunv zoux nyei, mbuo gunv jaa tipv maaih nyei, liuz zoux bun mbuo aengx gunv zoux gunv hiuv Ziouv Yesu Giduc. Ninh maiv zoux bun mbuo hnyouv namx daaux nzuonx, aengx zoux bun mbuo gauh jaa jorm hnyouv oix weic Ziouv Tin-Hungh hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Liuz se gorngv mbuo maiv hnangv naaic nor hlo faaux, mbuo maiv hnangv naaic nor ei jienv zoux, Ziouv nyei waac yiem da'9 yiemc gorngv hniev nyei bun taux mbuo. Se gorngv yietc dauh mienh maiv ei jienv hnangv naaic zoux, se hnangv m'zing mbuov nyei mienh, mangc maiv duqv go, yaac hnangv butv-ndin mienh, diuv nquin mienh, la'kuqv dongh ninh nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Sienx gorngv mbuo maiv maaih haaix dauh oix zoux m'zing mbuov mienh, maiv maaih haaix dauh oix zoux butv-ndin mienh, yaac maiv maaih haaix dauh oix zoux diuv nquin mienh. Haih la'kuqv dongh jiex daaih mbuo duqv zipv longx jiex se mbuo nyei zuiz duqv guangc nzengc. Liuz mingh taux da'10 yiemc, Ziouv nyei waac suonc nyei kuinx taux mbuo, zuangx gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz yaac maiv ndortv. Yiem naaiv baamh gen, dongh mbuo zoux nyei yietc zungv fai mienh laengz nyei waac, maaih zanc haih duqv, maaih zanc haih ndortv. Mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, yietc zungv mbuo zoux nyei, yietc zungv Ziouv laengz nyei waac maiv haih ndortv. Weic naaiv, hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv mienh muoz. Bun yie siou